Do hu mer just virgesinn, datt deen, wou keng Steier bezuelt, datt mer do déi Steierkreditter huelen an als negativ Steier, als eng Aart Subsid ausbezuelen. Dat ass dat, wat ons wichteg schéngt. Ech mengen, et muss een eent drunhänken, Mir hunn am Laf vun der Zäit en etlech Mol Steierreduktiounen gestëmmt an der Chamber. Déi kommen, wéi den Yves zu Recht gesot huet, deene Stéit zegutt, déi effektiv Steiere bezuelen, dat heescht deene mat den héije Revenuen. Mer gesinn aus de Statistiken, datt déi Leit, wou d'Revenuen net esou gutt sinn, déi zwar schaffe ginn, mee déi vläicht net esou vill verdéngen, déi och nach vläicht e puer Kanner um Hals hunn, opgrond vun hirer Steierklass, déi bezuele keng Steiere méi. Elo kënne mir Steierreduktioune stëmmen, esou vill wéi mer wëllen, déi hunn de Profit net dervun an déi ginn am Laf vun der Zäit akommesméisseg, de Revenu disponible, ginn déi ëmmer méi schlecht gestallt. An dofir d'Iddi, fir ëmgekéiert déi, déi net kënne vun der Reduktioun profitéieren, deenen dann am Géigenzuch eppes erauszeginn. Datt et net einfach ass, wësse mer, awer et ass déi Grondiddi, déi muss ëmgesat Dat ass, dat ass eng vun de Froen, déi nach kënnt, well all, all gutt Propositioun huet jo och hire Präis. A wann, mer schwätzen och nach iwwert d'Geld, Här An et huet och den, et huet och den Avantage, datt een do kann deen Ablack deene Leit, déi hei am Land sinn, do richteg entgéint kommen, déi, déi hei hir Steiere bezuelen, och kann entgéint kommen. An déi véiert Saach, déi mer, also déi ons och wichteg schéngt, dat ass, datt mer bei de Familljen a bei de Kanner do seriö verschidde Reformen duerchzéien an deenen och duerch méi important Steierkreditter entgéint kommen. Ech giff awer dann kuerz bei de Steiere bleiwen, ier mer nach eng Kéier mol kucken, wat d'Propositiounen sinn a Saache Klima. Wéi verhält d'ADR sech dann elo, dat gëtt jo mëttlerweile praktesch vun all Fraktioun an der Chamber gefrot, endlech eng Upassung vun der Steiertabell, déi wär iwwerfälleg. Ass dat esou? Oder wéi gesitt Dir dat? Also bei der Steiertabell ass et esou, datt zënter 2002 déi Steiertabell net ugepasst ginn ass. Woufir mécht d'Regierung dat? Ma well doduerjer, datt jo d'Pensiounen, datt d'Revenuen, d'Salairen, alles an d'Luucht geet, wann Der d'Steiertabell net upasst, da kritt de Staat ëmmer méi iwwert de Steierwee Suen ofgeknäppt. Esou wor zum Beispill am Jor 2002 de Mindestloun steierfräi, haut, 2007, bezuelt er Steieren op deem Akommes. An domatter kritt d'Regierung also d'Steiere gehéicht, ouni datt se muss e Gesetz änneren, well soss géingen d'Leit drop opmierksam ginn. Bei all Steiertranche gewënnt de Staat am meeschten dovun. Mee dat heescht, wann d'Regierung elo giff op Äre Wee goen, op de Wee vun Äre Propositioune goen, da kënnte mer eis déi nächst Upassung vun der Steiertabell jo spueren. Ech mengen, wann een op dëse Wee geet, muss een awer nach periodesch d'Steiertabell adaptéieren, well et jo och drëm geet, datt een dem Index, der Evolutioun vum Index Rechnung dréit an datt een dat periodesch muss virhuelen. Dat gëllt also net nëmme fir d'Steierkreditter, déi muss een adaptéieren, mee och fir d'Steiertabell. A mir mengen, datt, souguer wann et an dësen Zäiten e bësselche méi enk ass mat der Mënz, datt een op jiddwer Fall net dierf zouloossen, datt et Leit, déi um Mindestloun sinn, datt déi musse Steiere bezuelen. Dat fannen ech total falsch. Mir haten en Amendement an deem Sënn an der Chamber virbruecht. Leider hunn d'Majoritéitsparteien sech do dergéint ausgeschwat. Mer bleiwe beim Geld, oder mer komme gläich och erëm bei d'Geld. Fir d'éischt géif ech awer emol nach gären e puer Moossnamen héieren, wéi Dir wëllt géint d'Konsequenze vum Klimawandel elo scho virgoen. Dir hutt virdrun genannt d'Bassins de rétention, d'Rückhaltebecken. Wat sinn elo, soe mer, déi Moossname vun deenen 10, déi Der virgestallt hutt, déi, déi Iech am meeschten elo um Häerz leien a wou Der och sot, déi do wieren à l'immédiat, wiere se relativ séier, wiere se ëmzesetzen? Dat Wichtigst ass mat Sécherheet, datt mer méi schwéier Wiedere kréien, méi schwéier Nidderschléi. Dat heescht, déi Preventioun Héichwaasserschutz huet absolut Prioritéit. Et kënnt an deem Zesummenhank derbäi, an dofir wëll ech direkt mat ofhaken, datt de Moment de Stat relativ vill Geld investéiert fir Wisebänn, déi mer virun 100, 150 Jar mat deiere Gelder drainéiert hunn, fir se, fir se dréchen ze kréien, well. d'Leit un der Malaria gestuerwe sinn. Ech wëll elo hei der Däiwel net un d'Wand molen, mee duerch de Klimawandel kréie mer et mat ganz neien Zorte vun Insekten ze doen. Mer hunn elo d'Blauzungenkrankheit hei am Land, déi mer virdrun ni kannt hunn, duerch en neiaarteg Insekt, wat aus dem Süden agewandert ass. An da gi mir haut hin, oder d'Regierung geet haut hin, se investéiert zig Milliounen Euro fir gutt Wisen, déi dréche sinn, déi och capabel sinn als Puffer ze wierken, wa vill Waasser kënnt, elo als erëm als Suppen ze renaturéieren, fir do Mustiken ze zillen an enger Zäit, wou wou sech dorauser am Fong geholl och Gefaren erginn. An et muss ee ganz klar soen, datt e Buedem, deen naass ass, deen deen zou ass, wou Waasser drop steet, dee ka seng Pufferfunktioun net méi ausüben. Dat heescht, wa Waasser kënnt, da geet et vill méi séier fort. Déi Pufferfunktioun, déi funktionéiert net méi. Dofir si mer och ganz dergéint, datt se mat deenen Tricken do solle virufueren. Et ass vill besser, mer huelen dat Geld, an do geet et ëm vill Geld, a mer investéieren dat an e wierksamen Héichwaasserschutz iwwert e Système de rétention. Dat anert ass, datt mer an de Summere wahrscheinlech, a mer hunn dat déi lescht Jaren erlieft, datt et méi dack zu groussen Hëtzeperiode kënnt, déi ënner Ëmstänn laang kënnen unhalen. An ech hunn dëser Deeg héieren, datt d'Regierung elo awer esou lues ufänkt, sech Gedanken och ze maachen, wéi et da mat der Waasserversuergung am Land ass, well och dat gëtt dann wahrscheinlech en Thema. Mer mussen iwwerleeën an iser Bëschwirtschaft, d'Wëssenschaftler soen is haut, datt d'Dännen, d'Fichten hei zu Lëtzebuerg net iwwerliewe wäerten, datt, datt den Trockenstress an Hitzestress, dee kënnt. Dofir musse mer schonn an der Forstwirtschaft iwwerleeën, wat mer maachen. Mir mussen is iwwerleeën, ob mer net nach e bësse méi Bëscher sollen uplanzen, well et sinn d'Bëscher, déi am Fong geholl de Puffer duerstelle vis-à-vis vun de Klimaverännerungen, déi d'Hëtzt opfänken, d'Hëtztwell iergendwéi Offiederen, déi Waasser späicheren am Buedem an esou weider. Alles dat, och nei Praktiken an der Landwirtschaft. Mee iergendwou huet d'Regierung jo awer eppes richteg gemaach. Ech hunn elo nach viru e puer Deeg huet de Mars Di Bartolomeo gesot, datt se no 2003 jo de Plan canicule ausgeschafft hunn an deen hätt elo d'lescht Joer hätt deen awer scho ganz gutt funktionéiert, huet en awer gesot. Jo, mer hu jo international bescheinigt kritt, datt mir méi Doudeger hate bei där grousser Hëtzt wéi d'Fransousen, wou jo schonn scho skandaléis war. Elo soen se erëm, et wär net wouer. Do seet d'Santé, et wär d'Halschent. An de Staatsminister huet erkläert, mir hätten an de leschte Regierungen näischt fir d'Ëmwelt gemaach. 't ass jiddefall, 't ass jiddefall komisch, ëmmer da wa mer vu baussen eng schlecht Zensur kréien, dann hu mer ganz séier Ursaach fir ze soen, 't ass net wouer. Wéi mer bei der PISA-Etüd nach just viru Mexiko an aus Brasilien luchen, do huet et och geheescht, jo, mä hei zu Lëtzebuerg, nee, dat ass net esou, dat ass anescht. Hei ass et erëm d'selwecht. Am Futtball wier et gutt gewiescht, viru Mexiko ze leien. Et ass jiddefall, jiddefall noutwendeg, datt déi Services de secours, datt dat alles esou koordinéiert ass, wann et eng Kéier antrëtt, datt da wierklech no deene Leit gekuckt gëtt, déi vläicht e bëssche lenk stinn, datt déi regelméisseg Besuch kréien, datt gekuckt gëtt, ob alles an der Rei ass, datt se genuch drénken an esou weider an datt se a Soine kommen, wann d'Gesondheet effektiv ass.